Bengong aja. Ngapa? Nah, dari mana? Assalamualaikum, maafin ah. Ya. Nah, ini makanannya mentang-mentang tua, makanannya biskuit kayak orok. Nggak tahu kalau biskuit juga ini mah bukan buat orok. Lu belum nyobain, lu yang norak tahu nggak? Ah, bukan, saya pikir namanya. Norak itu mah namanya. Lo belum nyobain kan? Belum, namanya Iya, cobain dah, enak rambut dah. Rambut udah putih, lambung rada lemah. Saya kirain begitu, makanya udah biskuit yang empuk. Bos. Duren apa taruh? Katanya bos kaplingan. Iya. Bos kaplingan, Mak. Makanya, Pak, kalau dagang kaplingan, Mak nih, kudu pakai syariat. Apa itu? Loh. Saya baru habis dari Kulon kemarin nih. Dikasih sama orang tua di sono. Ya, buat apa? Nih, ini namanya bulu perindu nih. Coba gue lihat. Tuh. Tuh. Nih, bulu perindu nih. Lah ini masalahnya Itu Mak, rambut ya? Nggak tahu dah, apaan, Mak. Tapi yang penting ini katanya Gunanya buat apa itu? Katanya ini buat mikat. Masalahnya Mikat burung. Mikat pembeli, Pak. Dulu apa kalau orang ngomong jangan potong-potong aja. Ada juga. Iya. Enggak tahu bang gue ya. Apa ya? Tuh, kan ini Iya. saking ajaibnya. Gara-gara Baru saya gitu. nggak baru saya keluarin, Bapak udah kemeribik-kemeribik kemugaruk-garuk aja. Ini kalau kita pulir-pulir nih, kalau kata orang sono nih, kalau ini sampai ngelipet begini nih, itu pembeli ketarik, Pak. Gatel aja mau beli kaplingan kita. Jadi kalau kita mau jual apa aja? Lah iya, masalahnya kemarin saya konsumen udah berapa yang datang? Iya, terus nggak ada. Lah Jadi timbang ngelongok doang, nanya-nanya harga, sampai gini jempling, nggak ada A, nggak ada B. Ah, lu mah yang begitu aja pakai percaya-percaya gituan. Kita mah syariat, manusia punya bisa apa? Allah mah tetap punya kuasa. Tapi kan kita mah udah ada syariatnya. Nggak kayak bapak dagang kaplingan segini luasnya, melegog kayak di tanah. Ini aja. Normal-normal aja, lu juga banyak duit mau ngapain coba? Lah, nih. Coba mau ngapain lo? Kalau saya banyak duit, ini kalau tanah bapak laku nih, Ya. bapak kan perjanjian sama saya. Ya. 100.000 semeter. Ya. Kali 3.000 meter. 3 miliar duit saya, Pak. Mau diapain? Saya pengen punya tanah luas, ada sawahnya, itu saya mau usaha agribisnis. Waduh. Tahu nggak agribisnis? Ya gitu, kayak nanam-nanam sayuran gitu. Ya itu, Mak. Wah, itu apa? Agribisnis itu usaha di bidang sayur mayur, Pak. Lah itu kan iya, maksud gua tuh lu jadi petani berarti. Ya kagak, yang macul mah orang lagi punya duit 3 miliar kita macul ya. Bapak. Kalau planningnya mah bagus. Lah emang? Kalau gua mah nggak, aduh, nggak Lah, kepengen kalau pisan. sekarang Bapak ini tanah misalkan kejual semua nih 3.000 meter. Bapak tanahnya habis. Terus Iya. Bapak mau usaha apa? Megang duit banyak. Gua mah kagak mau ngikutin gaya lu mau jadi petani. Gua mah kepengennya itu cocoknya gua mah ternak. Ternak apaan? Ya kami kambing-kambingnya ribuan gua angon. Hah? Sapi. Begitu. Terus, oh, rencananya mau bikin di mana? Ya kalau lu punya lahan begitu mah ngapain jauh-jauh, deket lu aja. Oh, sebagian. Sebagian. Jadi sebagian punya saya. Nah, ya kan lu punya lahannya. Lah emang? Lah gua punya ternaknya. Iya. Jadi kalau gua mah kagak gua empanin, gua umbar aja begitu. Oh, jadi nggak pakai beli yang kayak orang-orang itu yang beli ampas tahu apa namanya? Nah, kalau itu mah pengeluaran lagi. Lah terus? Lah lu kan lu lebar itu. Gua ya diangon aja situ diumbar. Ntar kira wadah pulang-pulang. Itu kambing Bapak ngomong-ngomong mau makan di mana? Hah? Di lahan lu. Masa Lah, Bapak- ngulang-ngulang juga. Lah bukan, Bapak nggak tahu saya nanam sayur mayur di situ. Lah kalau ada kambing Bapak habis lepahan saya di acak-acak. Ya dipagar. Lah lu kan tanah lebar kagak dipagar bagaimana sih? Lah biarpun nggak ada yang ngangon di situ juga kalau tanah lebar kudu dipatok. Kambing Bapak yang bikinin kandang. Enak aja tanah saya suruh pagar segitu lebar. Lah Bapak miara kambing nggak bikinin kandang, Pak. Lah kalau masalah kambing mah nih, gue punya sapi punya kambing juga. Kalau makan makan siang, kalau malam mah tidur. Ya dikandangin. Orang-orang mah kalau miara kayak ono no, beli Itu ampas mah tahu segala macam. namanya pengeluaran lagi. Ah, ngeyel Kan banget kita kan ini. nyari untung. Lah saya juga sama, nggak bakalan saya pagar kebun saya segitu luasnya. Iya. Biaya lagi. Iya. Lah, ini mah Romana ngajak berantem sama saya. Lah bukan ngajak berantem, lalu bertanah lebar-lebar daripada Pokoknya kalau kambing Bapak datang ke tanah saya, gua potong. Wes. Gua sih nggak terima ada bicaranya mah berantem lembangan ini mah. Iya. Kagak. Apaan? Pokoknya mah gua mah kalau gua beli juga gua ngumbar aja. Nggak bisa pokoknya. Waalaikumsalam, Tad. Eh, Tad, waalaikumsalam. Ngapain sih? Dulu, Tad, dulu, Tad, dulu, Tad. Ya. Ini dulu, Tad. Ini saya mau minta tolong nih. Rame Ente banget. penengah. Pusing deh. Lah, sekarang begini, Tad. Dia Hah? usaha kagak mau modal. Lah, Miara kambing nggak mau dibikinin kandang. Kambingnya udah nyebrang ke lahan saya. Lah saya tahu sendiri menanam sayuran, sawi segala macam. Ah, habis kegerebek kambing dia. Lah kan dipagar, Tad. Itu Lah kagak mah bakalan, nggak tanah hektaran masuk. begitu mager dia kagak mau ngeluarin duit lagi buat beli empan. Enak kayak. Masa kebun saya segitu ya luas saya mau pagar. Emang nanam apaan, Min? Dia ngomongnya sayuran Saya katanya. nanam agribisnis sama sawah. Iya. Jadi segala sawi, wortel segala macam tuh. Kalau saya punya duit, tuh kebun saya beliin semua. Lah dia mau usaha ternak, lah ternaknya Terus dilepas begitu aja. Lah saya mau beli sapi sama kambing. Coba itu. Mau diumbar begitu aja. Kan ngajak berantem malah Biar nempel. irit, biar hemat gitu, nggak ada pengeluaran. Jauhan kayak dari kebun saya, lah menempel juga. Lah, kagak terima saya enak aja. Kan ngeyel ini tua-tua. Lah, Gua lah. sangsot juga lama-lama nih. Bukan, lu juga kan duit boleh. Kebunnya di mana, Min? Hah? Hmm? Kebunnya di mana? Kebun mah belum ada, pan tanahnya gua masih ini belum laku, Tad. Jadi Iya, belum ada, Tad. Jadi ceritanya ini lu berdua-dua, lu punya kebun, dia punya piaraan, belum ada sama sekali. Lah, belum kalau tanah ini laku yang dia tungguin sekarang. Buset. Iya, Apa pada berantem apa kayak gitu sekali barangnya belum ada. Kan serius ini. Kan emang serius, emang usah serius, Tad. Udah serius. Dari sekarang mesti Buat diomongin. planning mah Lah, kudu. planning mah kudu lah. Planning ngacak-ngacak kebun saya mah nggak terima. Iya, parah dah lu kalau gitu mah. Ini ada ceritanya begini nih. Ada Lu kisah. dengerin tuh, men. Kisah. Sama, enak aja. Kisahnya ini lu berdua-dua sama ayah yang namanya diajarin itu tulul amal lu namanya. Tulul Iya. amal apa itu tadi? Panjang angan-angan kenyataannya nggak ada. Udah berarti lu ngayal. Sama. Gua belum laku tandanya. Ngayal. Kalau emang mau usaha, cari modal usaha yang bener, tapi yang dulu lu pegang, jangan lu ngayal begitu doang. Nah kan ini tanah saya yang jadi marketing ini. Ya kan tanahnya belum laku. Eh, ini kan lagi usaha pakai bulu perindu. Ini nih, Nggak usah pakai gitu-gituan ini, dah. Ini pakai Bapak mau tenang aja yang penting tanah laku. Pakai gini-ginian nih. Tenang aja Ini Bapak dari mah. Eyang. Nih sekarang lu nih ya, pakai bulu perindu datang sama Eyang suruh milis-milis begini. Lalu ingat sama Tuhan aja pada kagak. Lah ini sama begini, wah lu mau bagaimana? Emang lu udah parah dah. Parah nih berdua-dua dah. Parah lu berdua-dua, kudu banyak istighfar dah. Kudu banyak istighfar pertama. Syariat boleh, temen Tuhan lu jangan sampai duain. Loh, doraka lo. Tuh, ini apa ini contohnya nih? Lu pulang dari Kulon bawa beginian, belum punya ya lu udah pada berantem. Bukan dari Kulon. Apalagi dari lu Batam udah kali. punya. Iya. Tuh. Ya lu belum pada gablek banda ya udah pada berantem baru ngayal. Bantu gigi gua aja tuh dah. Apalagi lu udah pada punya. Iya. Udah sekarang mau begini dah. Iya. Lu lurusin aja niat lu dah, niatan lu dah semuanya. Terus ini dah. bagaimana ceritanya udah apain? Buang jangan dipakai Buang. yang Pas gitu-gitu mana? mah. Buang kagak dah. Dah, itu mah jangan dipakai. Serem dah. ya? Iya, serem. Iya, iya. Udah lu pokoknya lima karang syariat lu minta sama Yang Maha Kuasa aja. Ini deh, iya. Sama Ya, kalau gitu kayak saya buang dah. Bismillahirrahmanirrahim, saya buang dah. Hampura ah. Lu Udah, puas. Banyak-banyak istighfar, minta ampun semua kesalahan lu. Insya Allah dah usaha lu semuanya lancar. Iya. Tong makan Amin. segala macam. Amin. Yang belum ada mah jangan pakai lu ributin. Iya, tadi. Lu kudu akur. Iya, Lah tadi. lu dagangin tanah sama Un. Lah tadi saya mau dibacok sama dia. Sama Un juga minta Ngaduk dibantu. mulu nih aki-aki. Sama lu. Tapi ngapa jadi pada berantem? Karena apa? Ini ada efeknya nih lu udah duain Tuhan kalau kayak begitu mah. Tuh. Iya dah kalau begitu mata Tuh, hampura dah. saya. Iya. Saya minta maaf Pak. Iya, sama-sama. Ya, hampura Dah, ya. minta maaf dah. Ya, maafin ya Pak ya. Iya. Ya, Dah, udah kalau gitu Mak, Tat, makasih banyak. Kalau Ya. gitu gua balik dah. Sampai, Ya, lu ya. jangan sampai anu apa Ya. enggak kemari-mari lagi Iya, ya. Assalamualaikum. Ya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini korek saya. Ya,